Þetta er fólk sem í öðruvísi neyslu heldur en var kannski fyrir 15-20 árum síðan. Maður búinn svona, búf, búð. Þegar þú lendir í nauðgun, það öll völd tekin af þér. Hún myndi ekki vera neitt bættari með því að láta eyða fóstrunu. Flest bendir til að fíkniefnamarkaðurinn á Íslandi velti tugum milljarða á ári. Ofbeldi orðið svo miklu alvarlega. Og þú semur ekkit við fólk í dag. Karlmaður á 70-aldri var gripinn þegar hann taldi sig verið að fara að hitta 12 ára gamla stúlku. Búin að berjast þetta lengi. Þetta búið að vera bara eins og einhver dímon í mér.